Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Seperti pagi-pagi biasa, kita akan menambah ilmu pengetahuan agama kita yang pada pagi ini membawa satu tajuk yang barangkali ada sebahagian daripada kita yang tak pernah mendengar istilahnya, yaitu mubahalah. Mubahalah. Istilah ini terdapat dalam Al-Quranul Karim. Topik mubahalah ini kita bahas berdasarkan surah Ali Imran ayat 59 hingga 63. Lihat muka surat 207. 207 berdasarkan kitab Tafsir Al-Furqan juz yang ketiga. Kita teruskan saja kepada tafsiran ayat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Dalam ayat yang lalu telah diperkatakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang kisah Nabi Isa alaihi salam beserta ibunya Maryam. Demikian juga Allah telah menceritakan tentang kekufuran kaumnya terhadap Isa putra Maryam, sehingga ada di antara mereka yang sanggup menuduh ibunya Maryam berzina. Mereka adalah golongan Yahudi. Golongan Yahudi mendakwa bahawa Isa itu anak zina. Ibunya Maryam telah berzina. Allah juga telah menceritakan tentang golongan yang setia dengan Nabi Isa yang dipanggil dengan Hawariyun, yaitu sahabat Nabi yang setia. Sahabat Nabi Isa yang setia dipanggil Hawariyun. Maka pada ayat berikut ini, yaitu pelajaran kita pada hari ini, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pula golongan yang ketiga. Bukan golongan yang pertama yang mendakwa Isa itu anak zina, Maryam telah berzina, juga bukan golongan yang kedua, yaitu pengikut setia dari kalangan Hawariyun. Nah, kelompok yang ketiga ini, mereka telah melampau terhadap Nabi Isa sehingga
mendakwa Isa itu adalah anak Tuhan atau Isa itu Tuhan. Dengan kata lain, golongan yang ketiga ini tidak memiliki iman yang sebenarnya. Sebagaimana keimanan orang-orang Islam terhadap Nabi Isa, bahwa beliau adalah hamba Allah dan Rasulullah, bukan anak Allah. Itu pandangan kita. Beliau tidak disalib, tapi beliau telah diangkat oleh Allah ke langit. Itu keyakinan yang benar, sebagaimana yang Allah ceritakan pada pelajaran semalam. Siapa golongan yang ketiga nih Pak Ustaz? Ini dia. Mereka mendakwa bahawa makna Isa Al-Masih, bahawa makna Isa itu kalimat Allah atau roh Allah. Maksudnya Allah telah menjelma ke dalam diri ibunya Maryam. Allah menjelma pada diri ibu Isa yaitu Maryam. Lalu ekoran daripada Allah menjelma masuk ke dalam diri Maryam, akhirnya Maryam hamil. Kemudian lahirlah seorang insan yang bernama Isa. Oleh sebab itu peranan Isa selain insan juga adalah Tuhan. Begitu keyakinan golongan yang ketiga. Allah Subhanahu wa taala membantah dua golongan tersebut. Sama ada golongan Yahudi yang menuduh Isa itu anak zina, dan juga membantah golongan Nasrani Kristian yang beranggapan Isa itu adalah anak Tuhan. Ini tidak, ini juga tidak. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini. Ini pembahasan kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna masala Isa indallahi kamasali Adam. Khalaqahu min turab. Thumma qala lahu kun fayakun. Tolong perhatikan. Seperti biasa untuk menghemat masa, Ustaz baca dulu terjemah harfiah, kemudian izinkan Ustaz menafsirkan secara bebas, bersesuaian dengan apa yang Ustaz tulis dalam buku ini. Dan Ustaz yakin bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sudah baca pun buku ini, niscaya akan mudah memahaminya. Terjemahan harfiah. Sesungguhnya misal penciptaan Isa di sisi Allah adalah seperti penciptaan Adam. Allah mencipta Adam daripada tanah. Kemudian Allah berfirman kepadanya, jadilah seorang manusia, maka jadilah dia, yakni Adam. Ayat ini menjelaskan tentang kekuasaan Allah. Mengapa kamu mesti heran kalau Maryam itu memiliki anak atau hamil tanpa disentuh oleh lelaki? Sampai mendakwa kononnya Allah menjelma, menyelinap, masuk ke dalam diri Maryam yang mengakibatkan Maryam itu hamil. Hanya karena itu kamu katakan Isa itu anak Tuhan? Kamu tak tengok ke Nabi Adam
yakini sebagai asal usul manusia. Allah cipta daripada tanah. Lalu Allah katakan kepada tanah tersebut, kun fayakun. Jadilah wahai tanah seorang manusia. Maka muncullah seorang manusia bernama Adam yang berasal dari tanah. Tanpa bapa, tanpa anak. Tanpa bapa, tanpa ibu. Tidak keluar dari rahim wanita. Mengapa kamu tak katakan Adam itu anak Tuhan? Kejadian Siti Hawa berasal daripada tulang rusuk Nabi Adam. Keluar daripada tulang Adam. Dan tulang tidak ada rahim pun. Mengapa kamu tak pernah mendakwa bahawa Siti Hawa itu anak Tuhan? Maryam ada rahim. Cuma tak ada suami. Apa yang diherankan sangat sehingga mendakwa Isa itu selain insan juga adalah Tuhan? Yes. Itu lebih kurang pemahaman ayat tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat selanjutnya, Al-haqqu min rabbik fala takum minal mumtarin. Apa yang telah kami ciptakan itu, itulah yang benar. Yang datang dari Tuhanmu. Karena itu janganlah kamu termasuk orang-orang yang ragu-ragu. Ayat ini ingin menjelaskan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang aku telah ceritakan dalam Quran tentang asal-usul dan kejadian Nabi Isa, itulah kisah yang sebenar. Walaupun ketika itu kamu tidak menyaksikan kehamilan Maryam, kamu tidak menyaksikan ucapan malaikat tentang bisyarah, berita gembira yang Allah suruh sampaikan kepada Maryam. Walau itulah kisah yang sebenar. Dan jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya mengapa Allah pada awal-awal Quran telah menyebut hakikat ini. Yaitu ayat 2 dari surat Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Mengapa ibu-ibu dan bapa sekalian serta para pemirsa sangat suka kalau ada orang yang mengajar agama Islam berpaksikan atau berasaskan Al-Quran, sunnah Nabi yang sahih? Sebab Quran tak boleh dipalsukan. Semua ucapan dalam Quran adalah benar belaka. Apalagi Al-Quran telah ditafsirkan oleh salafus saleh. Menurut pemahaman salafus saleh. Apalagi tafsir itu Quran, tafsir Quran. Sebagaimana kita tafsirkan tentang Siratal Mustaqim. Apa yang perlu diragukan? Bahwa Siratal Mustaqim itu confirm akan diperolehi oleh orang yang menjadikan Nabi Muhammad sebagai ikutan yang pertama. Kemudian Siddiqin seperti Abu Bakar As-Siddiq. Syuhada seperti Umar, Osman dan Ali. Apalagi keempat-empat mereka adalah Khulafaur Rashidin yang dijamin masuk syurga.
Baru yang terakhir orang-orang saleh. Apa yang tak ragu? Nabi tak pernah dusta. Nabi maksum. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali adalah khulafaur rasyidin yang Nabi suruh menjelang wafatnya. Kalau kamu ingin selamat, ikutlah sunnahku, kata Nabi, dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin. Masih tak faham juga. Sehingga ta'assub dan fanatik kepada orang-orang saleh secara melampau. Orang saleh mendakwa dia jumpa Nabi Hud ketika masuk dalam kubur Nabi Hud, sedang duduk, lalu minta ampun kepada Allah, lalu berdialog pula. Yang cakap itu berserban, yang cakap itu berjubah, yang cakap itu orang Arab. Lalu percaya saja. Di mana letaknya akal yang waras? Hanya orang yang bodoh saja yang mau percaya dengan ucapan-ucapan seperti itu. Apalagi bila dipadankan dengan ayat Quran, ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun, bahwa orang yang sudah mati, dia tidak akan dibangkitkan atau dihidupkan balik ke bumi, kecuali pada hari kiamat. Inilah kalau belajar tidak berpandukan Al-Quran, dan kalaupun berpandukan Quran, tidak mengikuti tafsir salafus saleh. Sebagaimana tafsir yang kita pernah sebut, tafsir Quran dengan Quran, atau tafsir Quran dengan hadis Nabi, atau tafsir Quran dengan pandangan para sahabat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun larangan Allah kepada Nabi, jangan kamu ragu-ragu lagi. Padahal hadirin dan hadirat, kita semua tahu Nabi Muhammad tak pernah ragu. Apalagi sebelum ini ada ayat, Rabbana amanna bima anzalta. Ya Allah, kami beriman dengan apa yang telah Engkau turunkan, yaitu kitab-kitab dari langit. Kalaulah Allah suruh Nabi Muhammad yang maksum, yang patuh taat kepada Allah, jangan kamu ragu-ragu, ini memberi isyarat lebih-lebih lagi kepada umatnya. Ini lebih-lebih lagi perintah tersebut terhadap umatnya, kita. Jangan ragu-ragu terhadap Al-Quran. Yes. Sebab kebenaran itu semuanya datang daripada Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah agar menyampaikan kebenaran. Lihat ayat 46 dari surat Al-Kahfi. Apa kata Nabi? Apa kata Allah kepada Nabi? Minta maaf, bukan ayat 46 tapi ayat 29. 29. Wa qulil haqqu mir rabbikum. Katakan, hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa itu datangnya dari Tuhanmu. Katakan kepada umatmu, faman syaa'a falyu'min. Siapa dari mereka yang ingin beriman, silakan beriman. Wa man syaa'a falyakfur. Dan barang siapa yang ingin ingkar, kufur, menolak, silakan jadi kufur. Tugas Nabi hanya menyampaikan saja. Yang disampaikan oleh Nabi itu al-haq, sebab datang daripada Allah. Al-Kahfi 29. Kemudian apa kata Allah?
memberi bimbingan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila apa yang kau sampaikan itu mereka tetap membantah, menolak, berpaling, Allah dah sebut dah pada ayat sebelum ini. Orang-orang yang berpaling daripada ayat-ayat Allah, hidup mereka akan disempitkan oleh Allah di dunia. Dan di akhirat mereka dibangkitkan dalam keadaan buta. Kita dah sebut kisah ini. Lalu mereka komplain, "Oh Tuhan, mengapa engkau bangkitkan kami dalam keadaan buta sedangkan dulu di dunia kami boleh melihat?" Lalu Allah jawab, "Demikianlah adanya. Telah datang kepada kamu ayat-ayat kami, lalu kamu dustakan. Kamu tidak hiraukan. Nah, sekarang giliran kami," kata Allah, "untuk tidak menghiraukan kamu." Itu sebabnya kalau ingin mendapat perhatian dan pertolongan Allah di akhirat, kita perlu fokus, kita perlu ambil berat, kita perlu utamakan, kita perlu pelajari ayat-ayat Allah untuk kita ikuti. Nah, Allah Subhanahu wa taala menceritakan pada ayat berikut, "Faman hajjaka fi min ba'di ma ja'aka minal 'ilm faqul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin." Ini dia ayat yang dipanggil dengan ayat mubahalah. Ayatul mubahalah. Ini dia ayatnya. Ayat 61 Ali Imran. Dengar dulu terjemahan ayat. "Siapa yang membantahmu, hai Muhammad, tentang kisah Isa sesudah datang ilmu yang meyakinkan kamu, maka katakanlah kepadanya, marilah kita memanggil anak-anak kita. Marilah kita memanggil anak-anak kami dan anak-anak kamu. Katakan kepada mereka yang salah menilai Nabi Isa, sama ada Isa anak zina atau Isa anak Tuhan, mari kita panggil anak kita, anak kami dan anak kamu, wanita-wanita kami dan wanita-wanita kamu, yakni istri-istri kami dan istri-istri kamu, dan diri kami dan diri kamu. Kemudian marilah kita bermubahalah." Ini dia, mubahalah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita minta agar Allah turunkan laknatnya, kutukannya terhadap orang-orang yang berdusta. Tafsiran bebasnya begini, Muhammad, setelah engkau sampaikan bahwa Isa itu sebenarnya adalah hamba Allah, juga Rasulullah, bukan anak zina, bukan anak Allah, ternyata mereka tetap menolak apa yang engkau sampaikan setelah mereka itu ada ilmu yang engkau telah sampaikan. Kalau mereka berdegil juga tetap menolak, ajak mereka bermubahalah. Mubahalah ini maknanya sama-sama datang ke tengah padang pada waktu duha,
bawa anak-anak Nabi Muhammad, bawa isteri-isteri Nabi Muhammad ke tanah lapang. Mereka juga bawa anak-anak mereka dan isteri-isteri mereka yang menentang kamu itu ke tanah lapang. Lalu mengangkat tangan ke langit, mohon kepada Allah dengan mengatakan sebagai contoh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata lebih dulu, "Ya Allah, aku dan orang-orang yang beriman denganku, begitu juga anak-anakku, isteri-istriku, yakin bahwa Engkau telah mencipta Nabi Isa melalui Maryam dengan kalimat-Mu kun fayakun. Dia bukan anak Engkau. Dia bukan juga anak zina. Kemudian giliran pula orang-orang yang membangkang. Ya Allah, kami yakin bahwa Isa itu anak-Mu. Dia bukan insan biasa. Engkau telah menyelinap ke dalam tubuh ibunya Maryam. Lalu ekoran daripada kemasukan-Mu ke dalam tubuh Maryam. Lalu muncullah seorang anak bernama Isa. Dia adalah anak-Mu. Kemudian mereka serentak, pihak Nabi Muhammad dan pihak orang-orang yang ingkar, Ya Allah, turunkanlah laknat-Mu ke atas siapa di antara kami yang telah berdusta dalam hal ini. Contoh. Itu namanya mubahalah. Itu sebabnya mubahalah kita artikan di sini ialah masing-masing pihak antara orang yang berbeza pendapat berdoa kepada Allah dengan bersungguh-sungguh agar Allah menurunkan laknatnya kepada pihak yang berdusta. Ustaz tadi buat contoh saja. Perbuatan itu namanya mubahalah. Nabi Muhammad dengan keyakinannya, orang Nasrani dengan keyakinan mereka, utarakan kepada Allah Azza wa Jalla, dan last kali mereka serentak bersama-sama memohon, turunkanlah laknat-Mu, kutukan-Mu, kemurkaan-Mu. Mana di antara kami ini yang telah berdusta terhadap Nabi Isa? Itu sebabnya ayat ini dipanggil dengan ayat mubahalah. Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Muhammad agar mengundang keluarga masing-masing. Ini dia. Baik daripada pihaknya maupun dari pihak mereka yang terdiri dari anak dan isteri untuk mengadakan mubahalah tersebut. Dan di dalam ayat di atas disebut lebih dahulu isteri dan anak-anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bermubahalah. Panggil isteri dan anak-anak atau panggil anak-anak dan isteri, baru kemudian Nabi menyebut tentang dirinya sebagaimana urutan ayat. Coba lihat sebelah. Nad'u abna'ana, mari kita panggil anak-anak kita. Wa abna'akum, anak-anak kamu. Mari kita panggil isteri-isteri kami dan isteri-isteri kamu. Wa anfusana wa anfusakum. Mengapa diri Nabi Muhammad dikemudiankan? Ini membawa isyarat. Manusia biasanya mereka lebih rela mengorbankan diri mereka daripada mengorbankan anak-anak dan isteri kesayangan mereka. Itu di antara rahasianya. Maka mengapa yang dipertaruhkannya itu adalah keselamatan anak dan istri? Mereka adalah orang-orang kesayangan.
supaya yang mubahalah itu sungguh-sungguh. Itu rahasianya. Nah, kalau diceritakan Pak Ustaz, peristiwa ini betul-betul terjadi ke? Ini jawabannya. Orang Nasrani yang datang dari Yaman, dari suku Najran, mereka Kristian. Ketika itu Madinah boleh didatangi oleh orang-orang Kristian. Selain orang Kristian juga ada orang Yahudi. Madinah beza dengan Mekah. Lalu mereka menuduh setelah mendengar tentang ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu mereka bertemu dengan Nabi sambil menuduh, mengapa kamu tuduh, mengapa kamu menghina Nabi kami Isa? Nabi Muhammad, apa yang aku telah hina? Kau katakan Isa itu orang biasa, manusia biasa. Sedangkan menurut keyakinan kami, dia adalah Tuhan, dia adalah anak Tuhan. Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, betul. Menurut kami, Isa itu adalah hamba Allah dan Rasulullah. Tidak ada pada dirinya ada unsur ketuhanan, tak ada. Dia bukan anak Tuhan. Itu yang dimaksudkan oleh orang Nasrani tadi. Kononnya orang Islam, terutama Nabi Muhammad, telah menghina. Setelah dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keyakinan orang Islam bahwa Isa itu bukan anak Tuhan, mereka tetap membantah. Lalu Allah Subhanahu wa taala arahkan Nabi Muhammad supaya mengadakan mubahalah dengan mereka. Sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Hadirin dan hadirat, setelah Nabi Muhammad cabar mereka untuk mubahalah, supaya Allah Subhanahu wa taala turunkan laknatnya, kutukannya ke atas orang yang berdusta. Ternyata pihak Nasrani enggan menyahut cabaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab mereka sebenarnya juga tahu Nabi Muhammad itu sebenarnya adalah Rasulullah. Maaf, mereka sebenarnya tahu bahwa Isa itu sebenarnya bukan anak Allah. Apa yang dikatakan oleh Nabi Muhammad, itulah yang sebenarnya. Akhirnya mereka enggan menyahut cabaran Nabi. Lalu mereka mengatakan, utuskanlah kepada kami orang yang engkau percayai, ai Muhammad. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunjuk Abu Ubaidah bin Jarrah sebagai utusan untuk dikirim kepada pihak Nasrani tadi untuk mengambil sesuatu sebagai tanda mereka berserah diri, tak berani menyahut cabaran Nabi Muhammad, sebab mereka tahu mereka akan binasa. Apalagi salah seorang daripada ulama Nasrani ketika itu membisikkan, jangan kamu sahut cabaran Muhammad. Bila kamu sahut cabaran Muhammad untuk bermubahalah, niscaya akan musnahlah, binasalah seluruh keturunan kita, dan kita tidak akan ada zuriat lagi. Sudah disebut oleh seorang ulama mereka kepada mereka, jangan sahut cabaran Nabi Muhammad. Ini menunjukkan mereka tahu Nabi Muhammad itu adalah Nabi yang sebenar. Apa yang dicakapkan oleh Nabi adalah benar belaka.
Nah, ini dia lebih kurang sejarah tentang mubahalah. Hadirin dan hadirat, kita umat Islam dilarang bermubahalah. Ini antara kafir dengan Islam. Itu sebabnya kita pernah mendengar antara satu parti dengan parti yang lain, yang masing-masing mendakwa mereka lah yang lebih benar. Lalu ada ura-ura dulu, ada cadangan dulu ingin bermubahalah, supaya Allah turunkan laknatnya ke atas mana pihak yang tidak benar. Akhirnya cadangan itu tidak terjadi. Sebab mendapat nasihat, mubahalah ini bukan antara Muslim, sesama Muslim, tapi Muslim dengan kafir. Namun demikian, hadirin dan hadirat, tidak ada salah bila menggunakan istilah debat dengan istilah mujadalah hasanah, perdebatan yang sehat, untuk mengetahui mana daripada dua puak dalam Islam itu puak yang berada di pihak yang benar karena kekuatan dalil dan hujjah masing-masing. Itu bukan mubahalah. Itu dipanggil dengan mujadalah hasanah, yaitu perdebatan yang baik. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mendapat arahan daripada Allah dalam berdakwah. Allah berfirman, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan." Maknanya cara dakwah ini ada 3 cara. Ajaklah manusia ke jalan Allah bil hikmah, dengan cara yang bijak, lemah lembut, wal mau'izatil hasanah, atau cara yang kedua dengan memberi nasihat yang baik, dan yang ketiga wajadilhum billati hiya ahsan. Adakanlah mujadalah secara baik, yaitu berdiskusi, berforum. Adakan perdebatan secara baik untuk mendapatkan kebenaran, bukan untuk mencari menang dan kalah. Sebab Islam adalah agama dalil. Itu sebabnya akhir-akhir ini kita lihat, setelah ramai dari kalangan rakyat kurang berpuas hati dengan dibenarkan balik beredar tarikat-tarikat yang selama ini diisytiharkan atau diputuskan sebagai sesat, lalu akhir-akhir ini diisytiharkan pula tidak sesat. Rakyat tertanya-tanya mana yang benar. Lalu ada inisiatif dari beberapa orang mufti, mari kita berdiskusi, berforum, masing-masing keluarkan hujah masing-masing bahwa tarikat berkenaan itu adalah bersih daripada penyelewengan. Inisiatif ke arah ini sudah mula muncul lagi. Kita harapkan mudah-mudahan ia betul-betul terjadi. Dan itu bukan mubahalah. Itu namanya mujadalah, berdiskusi. Supaya rakyat, orang awam, rakyat semua dapat memahami mana pandangan yang lebih mendekati kepada kebenaran. Wallahu a'lam. Itu yang Ustaz baca dalam sehari 2 ini.
Hadirin dan hadirat, di dalam ayat ini terdapat satu pengajaran. Apa dia pengajaran, Pak Ustaz? Yaitu kaum wanita hendaklah diikut sertakan untuk turut bersama laki-laki untuk menghadapi persoalan penting seperti mubahalah di atas. Itu sebabnya Allah suruh Nabi Muhammad, bawa isteri-isteri kamu, bawa anak-anak kamu untuk bermubahalah. Sebagaimana lawanmu itu Nasrani Najran, bawa anak-anak mereka, isteri-isteri mereka. Bila disebut isteri itu wanita. Untuk menegakkan kebenaran, wanita juga perlu diikut sertakan. Sebab wanita juga manusia. Itu sebabnya kata para ulama, untuk mencari pemimpin yang benar, apalagi dalam sistem demokrasi, suara terbanyak adalah menentukan siapa yang akan jadi pemimpin, adalah dibenarkan wanita ikut serta dalam menentukan pemimpin. Sebab wanita juga perlu kepada pemimpin yang adil, pemimpin yang baik. Yes, lebih kurang macam itu. Pengajaran dari mubahalah menunjukkan dalam beberapa perkara wanita mempunyai hak yang sama sebagaimana hak laki-laki. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Inna hadza lahuwal qasasul haq wa ma min ilahin illallah wa innallaha lahuwal azizul hakim. Sesungguhnya ini adalah kisah yang benar. Kisah tentang mubahalah tadi. Walaupun tidak jadi, tapi arahan Allah kepada Nabi supaya mencabar orang-orang Kristian yang mengatakan bahawa pada diri Isa itu ada unsur ketuhanan. Kisah itu adalah kisah yang benar dan tak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. Dan sesungguhnya Allah dialah yang maha perkasa, lagi maha bijaksana. Di mana letaknya kebenaran? Yaitu pada kalimat tauhid. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Dan ini memberi isyarat bahawa pahaman Trinity, At-Taslis, Salisu Salasa, itu adalah syirik. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Tuhan itu satu tapi tiga, tiga tapi satu. Yang disebut dengan pahaman Trinity. Disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Bahawa itu adalah keyakinan orang-orang kafir. Boleh lihat pada ayat yang ke-73 dari surat Al-Ma'idah. Laqad kafara allazina qalu innallaha salisu salasah wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Sesungguhnya kafirlah orang yang mengatakan bahawa Allah salah satu dari tiga. Ini yang taslis. Salisu salasa, Trinity. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Padahal sekali-kali tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Tuhan yang Maha Esa. Ini Allah yang cakap. Menurut Imam Ibnu Katsir, orang Nasrani mengatakan Isa adalah Allah karena dia menghidupkan orang yang sudah mati. Nah ini macam-macam. Yang satu mengatakan dia lahir tanpa bapa. Itu sebabnya dia anak Tuhan. Ada yang mengatakan dia diberi oleh Allah kekuasaan menghidupkan orang yang sudah mati. Iaitu Sam, anak Nabi Nuh, dihidupkan balik. Dia menyembuhkan orang yang sakit sopak. Dia dapat menjadikan burung daripada tanah liat yang ditiup. Tanah liat tersebut jadi burung dan terbang.
Bukankah itu kata mereka adalah sifat ketuhanan? Allahu Akbar. Semua mereka gunakan akal semata. Kemudian pada akhir ayat di atas Allah menegaskan lagi bahawa Dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Tidak ada yang dapat menandinginya. Gandingan dua nama Allah, yakni Al-Aziz, maha perkasa, Al-Hakim, maha bijaksana, membawa makna yang paling sempurna. Kemudian apa kata Allah pada ayat yang terakhir untuk pagi ini? Fa in tawallau fa innallaha alimum bil mufsidin. Kemudian jika mereka berpaling juga dari kebenaran yang engkau sampaikan, hai Muhammad, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui orang-orang yang telah berbuat kerosakan. Dalam ayat ini Allah menjelaskan bahawa apabila mereka menolak agama tauhid, la ilaha illallah, berarti mereka termasuk orang yang telah berbuat kerosakan. Dan itu bermakna telah mengundang bencana daripada langit. Mengundang kemurkaan Allah. Dan selanjutnya Allah akan timpakan siksaan di dunia lagi sebelum di akhirat. Dalam ayat ini Allah menegaskan bahawa Dia Maha mengetahui keadaan orang-orang yang membuat kerosakan dan mempunyai niat jahat yang mereka simpan di dalam hati mereka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu selama 50 minit penjelasan kita tentang sesi yang pertama, yaitu di bawah tajuk Mubahalah. Kita masuk sesi yang kedua, yaitu menjawab beberapa pertanyaan. Menjawab beberapa pertanyaan. Pertanyaan yang pertama. Pagi ini Ustaz akan jawab 3 pertanyaan saja. Pertanyaan yang pertama. Pak Ustaz, apa makna Muharram? Kita saat ini sedang berada pada awal bulan Muharram. Apa makna Muharram? Muharram maknanya yang diharamkan. Dia adalah salah satu nama dari nama-nama bulan-bulan Hijriah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Walaupun pada asalnya tidak ada istilah Muharram. Ia lebih dipanggil atau lebih popular di zaman jahiliyah dengan istilah Safar al-Awwal. Lalu bulan berikutnya Safar dipanggil dengan Safar As-Sani. Bagaimana istilah? Nabi Adam dipanggil dengan Basharul Awal. Al-Basharul Awal. Manusia pertama. Muncul kemudian setahun kemudian Nabi Nuh. Setelah 1000 tahun Nabi Adam, muncul Nabi Nuh. Nabi Nuh dipanggil dengan Al-Basharus Tsani, manusia yang kedua. Mengapa Nabi Nuh mendapat panggilan manusia kedua? Sebab di zaman Nabi Nuh, dunia dilanda oleh banjir secara menyeluruh. Sehingga tidak ada manusia yang hidup kecuali yang ada di dalam bahtera Nabi Nuh. Itu saja yang hidup.
orang-orang yang beriman. Terutama 3 anak beliau, Ham, Sam dan Yafith. Itu sebabnya Nabi Nuh dikatakan Al-Basharus Tsani, manusia yang kedua. Sebab zuriat Adam semuanya meninggal dunia, yang ada hanya yang ada dalam bahtera. Dan mereka itu dipanggil sebagai manusia yang kedua. Dari merekalah Sam dapat bangsa ini, bangsa itu. Ham dapat bangsa ini, bangsa itu. Yafith dapat bangsa ini, bangsa itu, termasuk bangsa Asia. Atau dengan istilah lain, Nabi Adam dipanggil Abul Bashar Al-Awwal, bapa manusia yang pertama. Dan Nabi Nuh dipanggil Abul Bashar Al-Thani, bapa manusia yang kedua. Okey, berbalik kepada istilah Muharram. Muharram dulunya dipanggil dengan As-Safarul Awwal, Safar pertama. Baru menyusulnya bulan Safar, itu dipanggil As-Safarus Tsani, Safar yang kedua. Sehingga telah diganti Safar al-Awwal menjadi Muharram, Muharram, Safar, Rabiul Awal hingga akhir. Di dalam Al-Quran disebut ada 4 bulan-bulan haram, yaitu 3 bulan berturut-turut, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, kemudian berselang beberapa bulan datang Rajab. Jadi 4 bulan ini dipanggil bulan-bulan Muharram. Bulan-bulan yang diharamkan, yaitu diharamkan di zaman jahiliyah daripada berperang untuk membolehkan mereka mencari makan dengan aman untuk keluarga mereka, dan mereka masing-masing menghormati 4 bulan tersebut tidak boleh perang. Itu asal usul. Walaupun sebenarnya penentuan tahun hijrah ini berlaku bukan di zaman Nabi, tapi di zaman Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, sebagaimana yang kita sama-sama ketahui. Cuma pengajaran yang dapat kita ambil, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat suka kita menjauhkan sejauh-jauhnya segala bentuk maksiat, segala perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Walaupun kita tak nafikan, menjauhkan perkara-perkara maksiat, perkara-perkara yang diharamkan, tetap ditegah oleh Allah anytime, bila-bila masa saja. Tak kira apa bulan, apa hari pun, apa minggu pun. Tapi lebih-lebih lagi dalam bulan Muharram, jangan kita melakukan maksiat. Nah, sebaliknya kata para ulama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat menyukai bila kita buat amal-amal baik, amal-amal saleh dalam bulan Muharram. Dengan kata lain, maksiat yang kita lakukan dalam Muharram dilipat gandakan dosanya oleh Allah berbanding dosa yang sama kita lakukan pada bulan-bulan yang lain. Sebab menyambut Muharram. Begitu juga sebaliknya. Apabila kita melakukan amal-amal saleh, membaca Al-Quran, puasa, zakat, haji, infak, sedekah, bila kita lakukan dalam bulan Muharram, akan mendapat lipat ganda daripada Allah, melebihi daripada kita melakukan amal-amal saleh
dalam bulan-bulan yang lain selain daripada bulan Ramadan. Begitu pandangan daripada para ulama. Mudah-mudahan majlis ilmu yang kita adakan dalam bulan Ramadan ini ada nilai tersendiri. Lebih besar ganjaran yang kita bakal terima dari sisi Allah berbanding pada bulan-bulan yang lain. Okey, itu sekedar pencerahan tentang pertanyaan yang pertama. Pak Ustaz, betulkah ada syaitan yang bernama A'wan? A'wan. Siapakah dia? Dan dia goda jenis manusia yang macam mana? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat. Menurut Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, syaitan ada 9 jenis. Syaitan ada 9 jenis. Ada yang menggoda manusia ketika dia sedang wuduk. Ada special syaitan yang menggoda manusia yang sedang salat sehingga dia ragu-ragu, sehingga dia tidak khusyuk. Nah, salah satu daripada nama syaitan itu adalah A'wan. Dia special syaitan yang menggoda para pemimpin. Apakah dia sultan, apakah dia raja, apakah dia menteri, apakah dia presiden, apakah dia perdana menteri, apakah dia pokoknya leader. Syaitan yang menggodanya bernama A'wan supaya dia tidak laksanakan amanah yang telah diamanahkan oleh orang ramai. Dia suruh pemimpin tersebut rasuah. Dia suruh pemimpin tersebut berbuat zalim terhadap rakyat. Dia suruh pemimpin tersebut buat ini dan itu. Pemimpin yang seharusnya bertindak untuk melindungi rakyat, gara-gara syaitan A'wan lah yang telah berhasil menggoda pemimpin tersebut. Akhirnya pemimpin tersebut bukan menolong membela rakyat, tapi justru menyusahkan rakyat. Ini yang Ustaz dapat baca dalam beberapa buku yang namanya syaitan A'wan ini. Dia special syaitan untuk menggoda orang-orang yang berstatus leader, pemimpin. Tak kira lah. Begitu juga barangkali kalau suami dikatakan pemimpin dalam rumah tangga, nah A'wan akan menggodanya supaya jangan beri nafkah hidup kepada isteri dan anak-anak, curang dan lain-lain. Itu A'wan. Ringkasnya, dia menggoda orang-orang yang statusnya sebagai pemimpin. Wallahu a'lam. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, apa itu syubhat? Dan bagaimana seharusnya sikap kita terhadap perkara-perkara syubhat? Untuk menjawab soalan ini, Ustaz ingin bawa satu hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Innal halala bayyin. Sesungguhnya halal itu, perkara halal itu nyata dan jelas, clear. Wa innal harama bayyin. Perkara yang haram juga jelas dan nyata. Wa bainahuma umurum mushtabihat.
Di antara kedua-duanya, antara halal dan haram, itulah yang dipanggil dengan perkara-perkara syubhat. Siapa yang dapat menghindarkan dirinya dari perkara syubhat, maka akan selamatlah agamanya dan maruahnya. Sesiapa yang jatuh dalam bidang syubhat, siapa yang terlibat dengan perkara syubhat, maka dia akan terlibat dengan perkara haram. Boleh Pak Ustaz jelaskan lebih lanjut? Ayam yang kita sembelih sendiri, putus dua urat lehernya, lalu kita masak, halal. Dan kehalalannya nyata. Bangkai daging khinzir itu haram. Itu juga nyata. Tetapi apabila kita berhadapan dengan satu-satu situasi, apalagi berada di luar negara, memang daging itu daging ayam, atau lauk itu daripada ayam. Tapi kita masih ragu-ragu, disembelih cara Islam atau tidak. Itu muncul perkara syubhat. Kita ada kebolehan di bidang elektrik. Kita ada kemahiran, pakar. Lalu kita bekerja di satu-satu perusahaan kilang untuk membuat kursi ke, untuk membuat barangan elektronik ke, halal. Income yang kita perolehi. Tapi apabila dapat tawaran gaji yang besar, kilang membuat arak, dapat tawaran dari Genting Highland, pusat perjudian kalau di Malaysia. Semua kita tahu bahwa arak itu haram. Innal khamra, sesungguhnya khamar, arak itu. Begitu juga perjudian. Itu adalah haram. Dia daripada perbuatan syaitan. Confirm haramnya. Kebolehan kita dari sudut electrical, mahir dalam masalah elektrik, lalu ditawarkan gaji yang besar untuk mengurus elektrik di satu pusat perjudian supaya lancar, jangan sampai tergendala orang-orang yang berjudi. Kita ditawarkan gaji yang besar. Terdapat kepandaian kita dari sudut electrical ini adalah sesuatu yang dibolehkan dan digalakkan. Skill. Tapi bila kita bekerja tempat yang haram, bercampur antara halal dan haram. Ini maknanya kita akan dapat income, gaji bulanan yang syubhat paling kurang. Dan Nabi berpesan, bila kamu dapat menyelamatkan diri daripada terlibat dengan perkara syubhat,
maka akan selamatlah agamamu dan selamatlah maruahmu. Tapi apabila kamu terjumus dalam perkara syubhat, itu bermakna kamu terjerumus dalam perkara haram. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Talabul halali faridatun ala kulli muslim." Mencari rezeki yang halal wajib ke atas setiap orang Islam. Malah Nabi memberi amaran keras, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru awla bihi." Setiap daging yang tumbuh dari hasil pemakanan yang haram, makan ke, minum ke, duit haram kita beli, walaupun sayur mayur, buah-buahan, daging, ikan dan sebagainya kita makan, lalu tumbuh daging kita. Tiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, maka nerakalah tempat yang lebih utama. Oleh sebab itu, hindarkan syubhat. Sebab semua syubhat boleh membawa kepada haram. Bekerjalah tempat-tempat yang clear, yang jelas, tidak ada unsur haram di dalamnya. Sebab apabila kita terlibat dengan perkara syubhat, dia boleh mengakibatkan ancaman yang kita akan dimasukkan ke dalam api neraka. Na'udzubillahi min zalik. Walaupun kita dapat gaji agak rendah daripada tawaran tempat yang haram. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah daripada perkara-perkara syubhat. Dan untuk menghindarkan perkara syubhat, tidak ada jalan lain kecuali tambah ilmu. Tambah ketakwaan, takut kepada Allah, takut akan siksaan Allah. Mari kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak daripada kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, tambahlah ilmu kami dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang halal dan terimalah segala amal saleh kami. Ya Allah, pada pagi ini kami belajar satu topik yang cukup menarik, iaitu mubahalah. Walaupun mubahalah itu antara Muslim dengan non-Muslim, tapi ia membawa pengajaran bahawa Islam itu adalah agama yakin. Islam adalah agama ilmu. Tidak ada salahnya untuk menambah keyakinan kita mengadakan diskusi ilmiah supaya kita boleh dan berkemampuan untuk memilih mana pandangan yang lebih kuat dan lebih dekat dengan kehendak Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.